Kardom kadokave aphanta. Nangtum labangso video kelang pajut-ik tha. Nazirul Islam pu inut amiya. Ilitum ladak Karbi Anglong along nangdodun jot mate lang-ok chojor jot abangsi ilitum akorte aphan areng hu kepasun nang dei. Kithi pune kereng pune la-anlo jo. Mane atehang chor vangvang lapen ekdom chethok anta chor duludet. Nangtum seme thekpon longpo. Lasi laso alam abangke penang an social media along seme theklonglo. Lasi ilitum ining sam unji ma. Aphong aphong chot arilo, do-olo, ilitum akhei bang keche aso arideng pen ko-an kesung nang. Lasi ilitum chechak joi nangne, ilitum hamphang asong kedo-an seme chini pamekan nangji. Non lason son inut lang-ok jor chot abang aphansi itum ahok kangsai long thekthe pulote kopisi ilitum ale kedolang, ilitum akhei bang nanglang rop binonglo. Athe ko-an ne aphrang pen seme dei itum Karbi akhei pu atum ke ko-an ne duk kedo abang akhei atumlo. Lasi ilitum song pathe nangne, khei si pathe nangji. Non son son ilitum jo akorte areng hu keso nang ko-an ne chethansi un-elo. Ining duk meme kelang pen anta phere meme. Lasi neli ahin pen kachiningriji alam abangke lason son ahi-i kereng aphan ke jail ta thap ta nangne, direct nepchek si rat angno si ekdom ketheng kechok pathilot an mate ke ning samse. Police atum ke nepchekpo, nepchekpo, latum ke jail thap thotpo, jate ivi latum ke. Lasi ilitum kadokave ta chini nangji, lason son ahi-i aphan ke ilitum ladak pen ke pavedet nangpo lapen kedo lang atum aphan seme phlung nangpo. Lasi ilitum kadokave ta ning isipet mate chingri pensi klem nangpo. E nang laso asong le, nang laso asong le pu chipupidet nangpo. Lasi nangtum aphan pachini-iklo. Lapen ilitum kadokave seme chini nangji. Ilitum non jo, non emethang alongri along Diphu abajar along masi lason kesung kepho. Kosonlo? Chijinso ta meme lapen chetherak ta meme anlo. Ilitum Karbi Anglong pen ke headquarter Diphu helo. Diphu along masi lang-ok jor chot amiya nangketheng kechokpi si ilitum Karbi atum chethekdun longle set pute ladak pen le munthi nang. Ilitum akhei ko-an ke-ong ma, ko-an kejum ma. Dei. Ning jangje meme karjulong pen ta. Lasi ilitum kadokave ta chingri pen, chingripet le klem nang. Ilitum akorte non ko-an duk kedo dei. Kithi pune kereng pune la-an angdeng si dolo. Lasi chethan ta un-edetlo, ning keduk, ning kejangje. Lasi nangtum seme chinipo. Ilitum ko-an kesung aphrang pen ta Karbipi atum seme non ta chinila. Ko-an ne dei bang arideng pen itum kesung nang. Lasi non apor itum lason akesung kepho ta ilitum dojoipo ma? Mate ilitum akechisong ke sokpun ame kecho ason ma? Non ining thi hamham lapen pinat emedetpo ma? Laso abang kali don atum. Ilitum laso aning kipung mate laso aning kejangje lake me masi un-elo lake. Lasi lason ahi-i daini aphan ke Pathilot le tik ke ning masing samselo. Lasi kadokave korte ingjir atum seme cherap nang lapen alangphan kenep, nep ke nep, nep-et tahai po, nepne tahai po. Sitame nep chek pu seme jail abang thap thiyat si keme. Direct rat angno vansi rat atum pangsai sinang. Ning hangtik hangtik alangphan hala itum korte aphan kosonsi keklem ma ilitum seme alangphan seme lason thot si klem nangpo. Ilitum Karbi Anglong along nonlun chot atum si jo an cheplangtang na. Lasi don atum neli abisi lam ningje-elo. Nening kipung pen ajoksi neli seme laso alam ningje nangkoklo. Lasi kadokave seme chinai, non lason son hi dai ni aphan ke ilitum langding nangne.